Nyob zoo rau peb tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas nyob rau saum YouTube los yog saum huab saum cua. Hnub no kuj yog ib lub sij hawm uas zoo thiab lub sij hawm tsis zoo thiab, ntawm no dej qhuav qhuav tas zog tas zog na. Ntuj qhuav qhuav tas zog tas zog, qhov dej tsis muaj dej haus li lawm yom, tab tom kho dej li qhov nej pom ntawm no, tab tom khawb qhov dej na, tab tom kho dej. Yog li ntawd vam thiab cia siab rau peb tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua leej txhua tus yom, yuav los saib kuv tshooj YouTube los yog yuav los pab txhawb nqa thiab. Lub qhov dej nyob rau hauv no na, ntawm no yog nyob rau lub zos Thaj Kuv Hais, Moos Phaj Ngwm, nyob rau Nab Qhas Loos, Vias Cas yom. Rub dej tsis yooj yim lawm, rub av hauv qhov dej los. Me nyuam yaus mas tsis tau pom dua qhov dej li mas me nyuam yaus mas saib coob tas zog tas zog. Qhov nej pom ntawm no. Dej qhuav tas li lawm. Av li av lawm xwb, tsis kho tias tsis tau qhov dej haus na. Yog li ntawd, thiaj li txiav txim siab los kho qhov dej. Nyob rau lwm lub teb chaws thiab lwm lub xeev qhov dej puas qhuav thiab los tsis qhuav thiab yom, tab sis nyob rau peb lub xeev los yog peb lub zos ntawm no qhov dej qhuav tag raws li qhov nej pom no.